Hello guys, changsa dai rimchaksoa angni vlog video-na. Unigimin da·alde banon ia mandera roramenga ine chanchingen. Iade angni skango mija jarango angni Gabal City-o angni kam ka·engmiting somairangni video-sa. Unigimin da·alde chinga bachina a·wek chiwek mikka wachi kari roramenga ine chanchingen. Chinga da·alde rajahas ba shuanko ra·na gita sandienga. Unigimin rajahas ine aganengakon chingade unigimin haida ma·sijok ong·ode rajahasno ma·sijok ong·ode do·gep dal·gipa ine ma·siskajok. Unigimin da·alde chinga sandienga. Mande nokchingachim, mande nokchingora dakpile sandiani ja·manosa chinga rajahas palgipani nokko nikiahamo. Unigimin bini nokchingora dongsoja, bini noko rajahas dongjana. Bachiba buringchiba a·bachi cha·amna ianga ine aganenga ian Gabal songma nakgipani. Unigimin da·o chinga chiringko batsote aro sandiangkuenga. Maina ia mi a·palrango dongrongana ine jala goako ba mi ge·ako cha·na ine mingna bisongde re·barongana. Unigimin ia bi·sarangni aganani giminchi ia chiko batsote kena baksa batsotenga, maina mija mangmang ianoni ia chiringniko na·nil man·anakon ikon angaba cha·amo. Unigimin cha kendinga gnang chiringko batsotenga, maina chiringkoba batsoteba nikkuja, mikka wachi kari aro jawa songni chiringrangnade kenaba nanga, maina ma·sijamo chio maidakgipa chikode. Unigimin ia bi·sarang bilongen an·senge chiringo mikka wachichake aue kal·e roengachim. Unigimin bisong chingko mesokna gita dilbaenga. Unigimin bisongkoba chinga rim·atgen tango bisong mai maiko agana na·simangna aganode na·simang ka·dingna sikenchim. Unigimin chinga ian sakgittam staff skarara angni skango kam ka·gittamrara mo. Unigimin doctor aro uan saksa ian MHS operator ong·a. Unigimin bisong baksa chinga nikenga. Unigimin finally chinga nikiaha. Unigimin manggittam donga rajahasde, uniko badiako palgen, unigimin malikchi sing·ora mangsasan palaigen ine aganenga. Unigimin mangsasan ra·naba am·enga chinga, unigimin bang·ede ra·jawa, mangsasan ra·aigen. Unigimin nikaha, kusi ong·aha. Jok, angaba ka·dingjok, doctor-ba ka·dingjok, unigimin da·o iako anga nokchina mobaenga, nok malikni nokona mobaenga, iarangko rimbaenga nokchina, unigimin rimbaemingna badiako palgen, unigimin sing·gen, unigimin nok malikni nokchina da·ode moaenga, bisongba an·tangtang noktangko ma·sia bachina re·na nanga aro badia bisongni nokmo, unigimin chere bini ki·sang ki·sang biko moemingna nokchina, nok malikni nokchina re·baenga, unigimin da·ode nok malikni nokona sokbahachim, unigimin nok malikara dongjana, bajalchi iangskana, maikoba bosturang ra·na iangana, unigimin atchugipasa palgenna, unigimin iano noko dongsogiparangde su·giparangsa dongsoa, unigimin chere sengsoenga, nok malik basakon sokbagenok ineming chanchimingna, gistango chanchimingna, jipjip chere senge dongenga, unigimin ia nok malikrang chingna cha·rangko rite on·aha, cha·rangko ringemingna aro sengenga, mikkarangba waenga, mikkarang totak totak waenga, aita ia jara mai ja ong·achim anga iako golatengaha. June ma July-kon, July gita dakmikenga mo, July-ni, o June-ni bateba jarangsa ong·engen, unigimin mikka wana a·bacheng dakmiting aro manderangni mi ge·na, mi a·pal gamna a·bachengmiting mo ge·kuja, unigimin da·ode chere ru·utarangsa somairangna sengsoa sengsoa, unigimin nok malikba sokbakuja, aro ia rajahas malikba sokbakuja, unigimin rajahas malikko dakpile sengsoaha, unigimin da·ode sengsoani ja·manode ambisa chingna palataha mo, unigimin da·ode chere kusi ong·bee rim·emingna, bostao chipemingna, bosta ong·jokon jolao chipemingna, ia ingjok doctor-ba bilongen kusi ong·a, unigimin chinga tangka tangchi ra·engen ine chanchingnaba donga, unigimin tangka tangchi ra·ja. Unigimin ia doctor-sa chingna ra·e on·enga, maina chingade mai daken mo bini kosako chinga tangka on·amoba bede ra·ja nangjao, nangjao, nangjao nekba maina bede gipin jat. Unigimin da·ode ra·emingna kusi ong·emingna re·bapilengachim, uno anga dikdiksa ga·srot name ga·aknamjokchim. Unigimin ramarangde bilongen nama bong·ja, namgija bong·ja, Gabal songma ong·ana ian, unigimin chin da·ode sokbaemingna kimil pikengjok. Angade tarina changja, unigimin nitime dongenga, unigimin bisong sakgni changana, unigimin doctor bilongen kam ong·a, mandeba nama, unigimin gisep gisepde iarangko video-rangko nimina ia mandena simbramo ian angni quarter ong·achim. Iano angni quarter-on bisong tarichakenga, unigimin su·engaha. Da·ode su·manani ja·mano anga ku·chaka anga tariskagen, den·skagen inemingna. Uni ja·manoba angade ikoba tariskagen ine ku·chakgiminkoba da chu·sokatjajokmon unigimin na·ade changja inemingna ua saksagipan bian tariahamo unigimin da·ode angade alamala song·enga. Ia song·akode chanchibo iade bi ja·tengni, maibani okningni part-rangkosan song·enga unigimin. Unigimin da·ode song·manjok, ritmanjok, cha·na am·engjok. Iasan da·alni story-de aro iasan angni Gabal City-o janggi tangmitingni story-de mo. Unigimin anga baitaba jagittamrangna anga Gabal City-o janggi tangpakon unigimin ia staff skarang baksa kusi ong·e janggi tangbana gita man·ani gimin mitela aro Gabel City-ni manderangkoba bilongen mitela na·simangni namanina aro angni kam ka·anio na·simangni support ka·anina. Uni gimin da·alni video-de iasan, next video an·ching grongaigenok.